Kiching siapong di prolong the significance of entrepreneurship in Northeast region amai kideng. Tikapab this monduli along ningkan paroi sira in koirap ho Kwaskui Centennial Jubilee Catalan. Pli ashram long ria maya tumpen duwan kahumri ke pajut. Kardom Pinya Adap Abirta long pen nilisangpi marvelous rong parpi nonarju ikta birtang tonpe. Kidam tang matijong ni phai ko rasir ke barni di phurong supia long kedo Farmers Growth Center Auditorium holalong ke cheng siapong karbiang long ki thurmi oviatum sarkara boreng ang hoya phan chiki lok lera behabe paranat ke claim kidam pen ame thanga keng pen ke charjap thekjia phan arnisia baha the significance of entrepreneurship in Northeast region amai kedeng pon. Karbi Students Association pen the Entrepreneurship Associate atum chelangsi RDC Farman Farmer Growth Center Auditorium holalong Karbi anglong angkang pi ki thurmi owe kimia tumaphan behabe park ke claim pen amethanga hema red lapen longri longpat ka chelang thekjia phan aning kaparung amai pedopon lo non ki thurmi owe kimia tum sarkara borengang hoi phan cholang lera methang ke thega son mate saikati ki lapen prek jama beha ke claim pen kaching thurdun thekjia phansi bangso mai pedopon lo Bangso mai long ke se mai phu thang sing ti mong pen mai chapai phu ponsi dun mai phu bud hote rang pen mai ke phalam thela pen aluhi ke pachinia por en pono Bangso mai long nei chute dualo CEO the Entrepreneurs Associate pen a joksi kachetong ki thur meri soi janga tuma phan behabe para hin alam the jumi sen pen than pajer mi pon Laben Long Sing Teron Director Center for Studies in Karbi Language and Culture Hukasumi Project Associate the Entrepreneur Associate Satum Pensitami Jumesen Alam The Than Pajer Mi Ponsi Kachetongari Soi Janga Tumaphan Aning Pirungpon Kitek Kachipatia Kai Lasi Anutin Tamilu Tek Pik Pilo Lasi Lo Tek Pik Boy Pitame Itum Kirengji Aphan Ke Aniwang Ta Itum Government Job Long Lang Ji Busi Matharong Diti Lasi Halabangso a mentality bang itum Kipache Larji Aphan Putangte Itum youth tumhan pangrum si hala so mentality ki lari han ke bor inanji lasi hala so mentality larji petangte government job pen der le pirthe munit kereng kali pula so mentality bang tum larthi nangji lasi pinila bang so seminar long ke nitum la north east long intang kring NGO to ben la so seminar kibi pon ko bang ke lalo itum inglong aso owe kimi thek ser se tuang bong ta entrepreneurship mate business ke claim pen hemrit mate methang jong jungpan kachelana da konna pe ke cheng kuma ko son pe ke cheng kuma pu halaso aningkirung ji phansi pin nitum labang so a seminar ke nona kai jasemet elitum karbiang long phan ke lake kenang sot thetan binong lo a thege dagali tum non arnibang se armu chan bom lo nang the bom lo seta ilitum dak imethang ke nga chap jaw yim mate ka chongda da thai ka we la so long ke la beha hin hello nilita kai ke ta ninggever lo la si la so hin jong si damdi pulong te kereng yawar sai phanda ka sik sak doji la pen ke ili ladak district achoka mate economy kapang tangye phan for robust economy kapang tangye phanlo pute lage beha hin dam bek nang we need the right mindset and one of the challenges that we have is today to do away with the dependency on government jobs, government subsidies and grants in order to do business or in order to take up livelihood opportunities. If this mindset can be changed, the youth of Karbi Anglong has all the necessary talents to grow, just like in other parts of the country or just like in other parts of the northeastern region. They can be hardworking, they can be disciplined, they can have the grit to achieve, and they actually have that. News Report Karbi Anglong Live Nijang Karbi Anglong arlo kedo Puda Karbi Baptist Association mate thihek pen PKBA long kedo Tika Baptist amondoli long kedam tang matijong ni phaing koira troxiar ni pen matijong ni phaing koira nerke marni ningkan pharo isira in koira pho Kwaskui Centennial Jubilee mesen pen ketalon pon Tika Baptist amondoli long ningkan pharo isira in koira pho Kwaskui Centennial Jubilee ketalon pon amai long non anta arnam ke rablo isi Samuel angdengpi troxi angdeng so krihini pen cricket hom atipi kiri ponalam thela pen
บางส่วนจูบิลีกาตาลอนปอนอลองนิพายอินคอยรัดทรอกเซียร์เนี่ยที่ให้ JM หันเซียริเดงเป็นไม่อิงผู้ปอนซีติการิโซนินสอดตุมเป็นอาร์นามาพันรูอาร์จูปอนซีไม่เก็บปัดปอนอลองติกามอนดุลีพาสตอร์โจเอลฮันเซเป็นอาร์นามาลามทันปอนผู้ทอดนิพายอิงกอรันเนอร์เกบาร์เนียดาปอร์ไพเซอร์เกเป็นจูบิลีอาเมนเป็นปองอุดบุตซีจูบิลีอาลามาตามีอิงทัวร์ปอนทุซีบางโซจูบิลีอาเมนเป็นวูทุ่งเกลอกตามีปังจาร์ปอนลาเป็นบางโซจูบิลีกาตาลอนเป็นเฮมพูจิโซพันเคโรคาร์จูปอนทัวร์หุดมอนดูลีซีมอนดูลีเกจับตุมลาเป็น PKBA เกจับปอนตุมเป็นเกดังล็อกเกองดุงเบรกจามาฮาวาร์เป็นอาลุเฮียตุมจะจงดุนซีอาลีราจามจิปีดุนเป็นเฮมพัวพันอนองพัทเฮดุนฮาลาปูอามายปีกโดหุดไบเบิลคังเทอร์ลงเป็นอาร์นามาลัมอาทิปีกิริปอนอลัมเทพุทธเรเวเรนคัมซอนรงพาร์กลาร์ดักเป็นรัดพันทันปนซีจิสัวพันกิกรอยรัดตุมาพันบางโซจูบิลีอาเมนเป็นอาร์นามานงพัทเฮปอนตั้งแต่นิงการพารุยซีเรงคอยรับพอกปัสกิเซนติเนลจูบิลีกาตาลอนปอนอลองติริกามาตุมเป็นเพรังเกียเทงโนนิงการงเป็นบางโซจูบิลีกาตาลอนปอนอลังเทียพุทธเลนอนอิลิตุมอาร์จูปอนซิน Most beautiful day Saski Sentinel Jubilee celebration 125 years ke pleng ahut pini nitum aning rong piglo lapen nitum aning kang sam tadulo lapen laso a Jubilee amining ke lapuhilo je nitum kidam tang ningkan pharu sirain ko rapho laso aprang akisung ke beng ke phandu an sita nitum jok long pamelo till today we are safe and safe laso porsi nitum aning karong nitum aning kang sam la pen ke nitum rat det aphan kapeklang kapachet thang la bang so Jubilee pen nitum rat det pachet thang ilo anam aphan hem puji suk Kristo phan nitum kijok atwar than pon long lo ardom ardi long lo kiru anong pethe long lo la pen kupi ko son pen si bang so tikang long aphan missionary ang long pu ki puma la pen Jisu Kristo aphan komentu si ke deng dun long pen Piniarni aningkan pharoi sira ingkoi rapho ke pleng a Jubilee katalon longma bangso putha ke than pon thualam theta me nonilitum arju pon thusina long lo missionary atum apran kachipia dim lo American Baptist Church atum ha ajir ding pik British Army pen hala suhut pen ladak wang lo pini arni anta hala tum pen a joinesi Christian plang bom lo non ke ong dung Christian arat hisabun edet son thakse theklong lo la partame nitum tikapen pangcheng si PKBR lo la pen ke lanchot kali ke UBC dolang la pen diang karbi Christian dolang la pen ke isanathu dolang la dak pen se kadu ka ve Christian plang pon bom dong kamu ka ben bikibe karbi ang long life Lokhimona dhorma tuma phanti ri piatum kapin khat adowantin kahumri dam nangji po ateng pen pli ashram longria maya tumta adowantin kahumri ke dam tang matijong ni phai nar kebar ni pen pangcheng ponsi ke dam tang matijong ni phai ingko ra sir kebar ni an inglong chingri adowana long an ke pa jut adeng pido ponlo bangso dowan kahumri long soar lo chingri amai la pen risoi jang chingruma maya tum setame dowantin kahumri dam along chirap dunsi Pli asram long ria maya lo kedo dowan homkep an palidam si methangan ni malam chithan chimum padopon la sonsi kidam tang matijong ni phai ko resir ke bar ni le thotame diphu inglong chingria dowana long kepa jut siar ni long tame ongdung lokhimona ra chatong dun si mesen pen mai pichun pon Pli asram long ria mai phu men sing terang pen mai chari pon si kongchun bang rup sing ing ti pen tiripia mai klem bang humdui terang chatong dun Lapen inglong chingria dowana mai phu Vishnu Ram terang kongchun bang Jona Singh ing tia tumpen RDP Lapu pli ashram longria mai phu men sing terang pen pherang keng no pachini pon ke kurusar lokhimon ing ti hense ke do bomahut kapin khada tengsi piniar nian tame dowan tin humri bom lo lapen klem dam lo lapen laso ka humri dam ahut tame kai ke amatame karbia khai tame kapaprang don thekjia phan tame lokhimonar namang no hirjume hangpon bom lo puta ningje pon Taringat Captain Panceng Lok ini dari utara Sirket
long chiri adwan padikan luke li longri angka tuan thong kep do so tuan thong kep en tum tuan li da Allah long chiri adwan si padikan do masih ni tu adwan tin ka huri da kacatan cimun dam terpia me alamat tank pen tum kami dam tum so apa ni tum kacatan cimun kami sen masih kini laso amai ke paju dam long chiri adwan along kandang amai tak kepipon masih ni tum cimun song kau tum kecuklem kecedam lagi Doan atum kosona kecuklem kecedam lagi pacun pun lagi ini kecok lagi asai kecedam kecedam Baca takani doan humri klem ta pista me doana sort me doan humri kudu se adon tin ta me tum humri aso adon humri ni tum adon tin da kis su ko ka mo pista me da si ta chimon dam ko en ko dam kido ke tha ke sona klem te dam nai ta ni tum doan humri tum doana tum si don humri dam ko longri tum ma ga doan humri dam ko la pen tiri pia ma tum ma ke longri humri si ko News Desk Report, Karbi Anglong Live. Nilip constituency ke parlo koila matia hawar ke damtang matijonga chiklo ni phai ko runner ke barni Nilip Press Club ningkan hini ke chok mahang ke thek arani mesen pen dungdungja juyak lamalong aliralon pen ketalon. Karbi Anglong atokano kai keta niliba hawar long kiduk kisung la pen ningkarong ason kaprek abirta doan arni arve char silun pen ason arni bang kedam akeng bot kepang thek lapen ahok pet lapen klar dak lapen niliba hawar inglongar lok lapen thoi malom abirta doan niliba hawar pharman karjapot electronic media lapen paper media claim bang phu pherang kya bitung atum doan chingrom si bang somai pedopon lo Karbi Anglong atokan no along anta anong ka chithang klong koila matia long dung ja picnic spot along mai dopon bang somai ka chari pon abang Nilip Press Club amai phu Samson ingtia hin pen mai chari pon la bangso amai ke pado pon alam the Nilip Press Club kong chun bang sonjit kro hin pen parju pon la bangso amai long amana peng pen ka chu pha pon alui sarpo diopani college principal boson rong phar chetong do la pen Nilip Press Club bidisar elison timong la pen niliba hawar long nong nam ka chithang klong youtuber hempu sonjit lekthe koilamati service poina hempu Stephen Bay la pen Nilip Press Club abitung do an chetong do Aluhi sarpo ke thana tengpulo te pherang ki India longke democracy adet pherang ke tumke 4 pillar of democracy pusi Nilip Press Club along pherang ke kido ajoini penangani litum along asona birta Karbi Anglong adang anta chini pon long la pen Nilip Press Club abidi sar elison timong hem pen kaning jip ponke non e phrang ke wang jar ni anta eklai vet pen kai ke ta hok pet la pen chokli ma birta ke paklang ponchi aphan kai ke ta chisik ponsi doputa pachini pon ang thek arni long puthot nilitum ang deng en pontulo non ke wang jilang sitami nilitum nili pa farman lan su se sarkar pen dikhei koi ke Karbi Anglong autonomous council pen ke deng pon labang so development ang sitami nilitum thek an pen nili pa farman ko an si nilitum phanang singson ma la so puthak ko an si nilitum nilip MSc contingency long ko an si phil long kam claim ma lahang ding sitami nilitum an Karbi Anglong rat West Karbi Anglong rat la pen pir thedang ahong jai long stamin litum ipeklang ponji la pen claim ponji kan litum bon la son dak taxi nili belong organization social organization political organization la son dak taxi student organization alang litum ki claim ke dam akeng got kupi ko son man litum an pen thek an pen nilip along nilip aparman nilitum Nilip Press Club poi pen arjat tipsi nilitum non tibang la an samit ke mesenji phan lan su se nilip MSc contingency angkang an su se PPM ponji phan nilitum electronic media la pen ke print media ahong jai pen nilitum thek an claim pon fokusi pi nilitum Nilip Press Club poi pen nilitum EC ang deng en pon
Api kacurolam the nili press club dun mai phu kolom sing terona hen pen kacurolam the than pajer mi ponsi NPC bidisar Elison timong a hen pen ing than ponlo Api kisik kedang tang choran esan chorap sar pensi mai chekak ponlo Koila mati pen Samson ingti lapen chuki hula pen son jitko karbiang long life Tande pinia da berta bangke lapan sikang tondiklo domi thangme kardom